Nā, kia noho tātou iaianei ki ngā kaupapa e hāngai pū ana ki te ao pūoro, kua eke te whakatōpūtanga waiata Māori e kīia nei ko Ia ki te wai o Tangaroa ki te whakarewa i tā rātou waiata hou, ko Kōkōrangi te ingoa. He waiata e whakanui ana i te mātauranga whakatere waka o ngā mātua tūpuna. I piki te rōpū nei ki runga i te waka o Hinemoana ki te whakaahua i te waiata nei. Hei tā te kaiwaiata matua me tētahi pūkenga pūoro rau a Reti Hedley, ko te ponga ihu me te kōauau ētahi o ngā pūoro o mua i whakatangitangihia e ia kia puta ai te manawa taki me te ia manawa o te waiata. Tēnā, kia taringa whakarongo ake tātou. Whū, rawe, nē rā e hoa mā, kei konei au e korikori ana. Ko te tikanga o te kupu kōkōrangi e kōrero ana mō te tohungatanga tātai whetū, ā, ko ngā kupu o te waiata e kōrero ana mō te mātauranga i whakamahia e ngā tūpuna, arā, kia whakawhiti rātou i te whārahi me te whānui o Te Moananui-a-Kiwa, ko ngā whetū me ngā tohu o te taiao e ārahi mai ana i a rātou.